Sangrong salo Bubagra Khor Agulini Dosoroth Bhavan Auditorium Hall nogo borom rwmani bisingtwi palaijakha Koloi Youth Society ni Phil 47ni songchajakmani sal. Pandano chati kwthar muchungwi chengwi rwkha Koloi hodani rai okra borom gwnang Mongol Podo Koloi. Bono karwibo pandao narwai wngwi phai manjakha TTAADC ni sak ham tei malmata hamkraini chariphang adong mwchang Komol Koloi tei pandao narwai motom wngwi phai manjakha TTAADC ni MDC mwchang Sodogor Koloino karwibo Koloi Youth Society ni juda juda adongsong. Report, Chumui TV. Tini wngkha 47, 47 Koloi Youth Society ni Foundation Day. Tini hai salo 47 bosor swkang chini Honorable ex CEM Debobroto Koloi songni jorao borok sikla Koloini puila lekha kwrwng rok borokni jorao Mizoramo aphuru YMA, Young Mizo Association, borok bahai khe chini borokni hodano nai, borokni dophano nai, borok hai khe twidul, aborokno bo berai naimani yagulo Tripura o phaiwi, aphuru to chini Tripura o bo oroi poroi lekha pora khainai kwrwi, chini dophao hukumu hodao belai no jwngjal achaijak. Hingkhe o youth society ni bisingwi kaisa reform to tubui phaiman. Tabuk chwng Darlong community o nugo, Darlong o bo hai kheno khailaiwi borok Darlong rok onek swkangwi thangkha, kwbangma IAS, kwbangma IFS, kwbangma IPS wng thangkha. Abo hai kheno Mizo rok bahai Young Mizo Association borokni kok sara society o kunu kok bai borok hamkraini chubachu bebak phaisingni social reform ni samung tangwi thangmani. Abo hai kheno swnamjakmani tini Koloi rok ni bo 47, 47 bisi kakha tini Foundation Day. Hingkhe age rogo omo hai khe palaijakya. Songchajakmani yagulo puila puila norok uklogo photo nukkhana songcharnai rokni mangpili tongo. Kwcham mangpili, 75, 1975 o abo songchajakmani. Hingkhe naharmung hingkhe chini dophao rwng phuarnani, hingkhe chini dophao mwnakni pohoro tubunani o naharmung bai dophano sochanani bagwi swnamjakmani. Hingkhe obono o songchai phaimani salrokno teisa muitok khailaiwi, teisa dopha tabuk oroi poroi, kebo drugs chao, kebo lekha poriya, kebo society o thumjakya, chini culture, chini kanmung chumung, janija hukumu mukumu, oborokno teisa thumlaiwi, janija rich culture no teisa lukurokni bwskango tisanani, develop khainani, oboni naharmung baino tabuk haino borok tabuk youth Koloi Youth Society borok kwtal khe cheng salaio. Hingkhe uram uram thangnai bisik ba bisik dok romwi palailai tongo. Taklai ba haino tini 25th May, obo hai kheno 74, 47 foundation songchama sal palaijagwi tongo. Obo naharmungno lukurokni hamkrai tei o society ni bisingo tongnairokno siklarokni bisingtwi bahai khe develop khaima. O palaimungno khe tini oro simi da palaijakna kwbangma kami amchai rogo bahai khe palai tongo. Na, tini obono twi kwbangma jaga activities wngkha. Tini centrally o jaga khe hukumu mukumu tei kok salaimungni kaisa, kok kwcharmungni kaisa panda swnamjak. Tei bwskang rogo tei tamo tamo naharmung tongo society ni? Borokni kwbangma naharmung tongo. Nwng borok bai kok salai khe saimanai chini president secretary rok bai borok tabuk Koloi Youth Society ni bisingtwi lukurokno chubao, nok kwrwirokno nok tangwi rwo, lekha porimayarokno lekha porinani sep khai rwo, chukyarokno chuk rwo, kwbangma samung khlai tongo borok bising bising chwng hoitoba media o phaiya na, kintu kwbangma tei culture no teibo kaham rich khainani bagwi khai tongo. Tasle chini tei kisa Koloi society tongo, main jeta body, borokno bo borok raibalmani panda hai rogo borokni main je bhumika ba main samung tangnai khe Koloi Youth Society. Borokni phan baino chwng tabuk swkang lai tongo. O raibalmani panda bo bisio waisa khlaijagwi tongo. Hingkhe abono twibo kisa saka hingkhe chawano. Abo to balmani panda to abo to chwng thangnai ongkobo purni tamo bo ba Agon masni purni o khaijak kha, Jompui o chini rai tongo. Abo wngkha Maharaja rokni amolo tabuk jati chini 153, 153 tomo rai baljak kha. Rai balmani ortho wngkha ei, protek bosor Maharaja rok chini dophani okra rokno ringwi Rajbari o hosom bojon khaio. Borokno borom rwo, borokno seng, da, rangchak, richak, kebono mwtai, atai, ri, chum, rai, nokho norok naidi ko rangchakni medal tongo o jaga o, obo Maharaja ni jora o rijakmani no. Om hai khe joto hodani Koloi ni simi ya, Molsom, Kaipeng, Halam, Ranglong, Uchui, Jamatia, Tripura, amo khe jotono ni rwo. Hinkhe aphuru nini hodano naikol di, nini hodano nwng sason khai di, sikok mangkhok ta ton di, rai se tong, rai tini tubujak ya no loge. Omo hai khe dophano naikolnani, nini dophano naikol di hini rajarok nini Durga Osa mwtai ni somoyo bo nini borok ringwi mai charwo, hosom bujon khai mai chari pai, paikha hinkhe borokno teisa nogo kiphilwi thangkha hinkhe borokno khe chwng raja hai nugo. Chini society o, chini society ni jotoni se kotor. Hinkhe raja ni jono phaikha hinwi o kami daigong ni simi borokno honor khaiwi raja ni bana twi phaikha, raja ni seng twi phaikha, raja ni rangchak twi phaikha, raja ni ri chum twi phaikha, chubamung twi phaikha. Tabole raja ni jon phaikha hinwi borokno chwng palkhi bai khe, wa bai khe swnamwi balwi, daigong ni balwi nok jora tubu. Obono no chwng chini Koloi dopha simi no obono palai phaio. O Raibalmani panda kubuni kunu dopha palaiya. 153 to tomo wngkha, norok uansugwi naidi. Hinkhe abo to norok nugwi tong bisi brum brum no palaijak tong. Taklai bo haino chwng palaikha, khali bo haino chwng palainai. Bisitham bisitham khe palaijak kaisa raini no.